Ghaqkhaer Pawrluv Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr, nawmaf naeq-aer ngamaf jawr ngae, aqma tiq ghaq zaqnanq-anr bosav lof-aer nanqyuni mr-euq ma. Nawmaf-anr ngamaf ghoerdui gaqdui dui-eu mirnae, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqtaef-aer maqngeurni, ngamaf-euq ghawrmawr khawf, nawmaf-euq gharduq shirdan naeq coer ma. Nawmaf-anr ngamaf gaqdui dui-eu ma laer bofnaeq-euq mae. Pawrluv maernmr deuq-anr khanqlanr-eu garkawv-anr, maernmr deuq jir aqyawf ngaeqgar haw-awr siqnya-eu mae. Teumirnae aqyawf maeq-eu jeq aqcawq-euq nuima-anr zawler-eu mae. Teugar durni narhaq luf-eu deuq-anr, aqdui maqmr maqgeuf nya-eu mirnae mr-eu maqngeur nga. Aqyawfmaf-anr mardir khanqlanr nga laer siqler ngae, aqyawfmaf aqdui ngaeqgar narhaq-awr hageuf lar-eu mae. Aqdui aqcawq-anr noeqkeuv-awr lmrbof ni aqjox ngaeqnya-eu nga. Aqdui narhaq luf-eu deuq-anr yanoeq keuv naeq-eu mae. Yawjeq majeq maqtsaf gaq-ir minav-aer yawqha-euq tsafgaq duq-anr-euq tsawrhaq deuq aqjeq garkawv-anr khanqlanr luf-eu nga. Aqyawfmaf aqjeq-anr jan-eu nga. Tsawrhaq deuq aqjox-aer noeq-eu nga laer yashar noeq-eu mae. Dawqmaeq maeq-eu laeqhmq ngae jir, maernmr deuq nymr aqjeq-euq shaqzanq-anr yatanq puq luf-eu nga. Aqjeq laer ghaq bif paq nga laer yashar noeq-eu mae. Narhaq luf-eu deuq-anr siqkeur ni ghae ler-eu, nuima sarler-eu, ghaq zaler-eu dawq-anr tser, aqcawq-anr hawteq-eu dawq maqaer, aqcawq-euq nuijan-anr hawteq-eu dawq maqaer, taqngaeq. Tsawrmawq deuq naeq-aer ngaeqngae maqaer, yawhuiq yawmanr deuq naeq-aer ngaeqngae maqaer, yawzeu baw-eu lafkhoer ngaeq. Nymr aqdui maernmr tiq ghaq baqmaf-eu maeqshi maeq ngae, narhaq luf-eu deuq-euq nuima-anr noeqkeuv ngar laf laer hawma. Nymr iqnan tsawrhaq deuq tiqjeq-anr nae tiqjeq pyeuflar-eu laer aer-eu jeq teu-anr jan-eu mae. Aerkhawf, tsawrganr anr-eu deuq khawf, garkanr maqdanr-eu garkawv teu-anr jan paq-aer maqghae-a. Ghawqmya ghaq garkawv heu-anr jan-eu heu nar, mirtsaq nuiganr anr-eu deuq-anr caw tae-eu mirnae mae. Aqdui aqyawfmaf-anr tiqjeq-anr nae tiqjeq pyeuflar-eu laer jan-eu heu nar, dawrga-euq garkawv pyeuf-eu laer aqjox-aer bisiq nya-eu nga. Narhaq luf-eu deuq tiqghaq na, tiqjeq-anr nae tiqjeq pyeuflar-euq jeq-anr jan nar, aqyawf-anr aqjox-aer ghae ler-eu nga. Aqdui dawqmaeq maeq gar tiqpov parhaw kar-euq nymr pov nar, aqyawf aqcawq-anr noeqkeuv-eu mae. Nymr iqnan tsawrhaq deuq tiqjeq-anr nae tiqjeq pyeuflar-euq laer aer-eu jeq teu-anr jan-eu mae. Aqjeq mirnae tov-aer jan-eu nga. Dzawrnymr-anr tov-aer maeq-eu mirnae pyeufnya-awr, garkanr danr-eu lafkhoer nuijeq-aer dzawrgar maqya gaq haw-euq mirnae khawf pyeufnya mae. Aqdui aqyawfmaf-anr garkawv mardir hmq-anr siqnya ni aqjox-aer cawba naeq nya-eu nga. Heupov dawqmaeq maeq-eu ghaq, tiqjeq-anr nae tiqjeq pyeuflar-euq laer jan-eu deuq-anr maqhaw teq-a. Aqyawf narhaq luf-eu deuq-anr nuima anrlar paq-aer ghae-eu bi sharnoeq-eu narhaq-eu jeq zmq-awr, aqyawfmaf-anr yawmuiq-aer sharnoeq sharsawr ni cawba naeq-eu mae. Aqcawq-anr noeqkeuv-awr lmrbof ni ngaeq-eu aqjeq par jav nga siq. Tersar mae. Aqdui ngaeq-eu jeq taef-aer maqngeur-eu, aqdui aqjox-aer ngaeq-eu heujir aryaer huiq-eu mae. Nawr lmrbof ni ghae-eu tersar zmq-awr, hawmuiq ni luv-eu lav-eu heu nar, aqyawfmaf-anr mardir khanqlanr-eu laer bisiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsafgaq-eu tiq ghaq ngaeq-eu jeq aqcawq-anr noeqkeuv ngar laf laer hawma. Sanqpaq mar de, ngar maqdan nga. Ngaqma shir-euq mirnae gar myaq nya. Ghawqmya ghaq naeq-aer ya ngaeqcawq-ir nga. Ngaq-anr jir nuima maqmuiq nya. Tov-aer ghae ngae, aqdui-euq nuima-anr deuqlar duidui mir-a. Dzaeryaq-euq nyiq kov smr kov-anr ngaqma shir ngae, ngar Jarlif tiqdeuv nav-anr nae ghaq za-euq ma. Aqyawf tiqjeq-iq maqngaeq banq-a. Aerkhawf, aqyawf ngaeq-eu jeq teu nar, aqcawq-anr maqnoeq keuv-eu uqtaf, lmrbof ni jir maqghae nga. Aqyawf-anr aryaq tiqpov parbi ma. Ngaq-anr jir nuima maqmuiq nya. Tov-aer ghae ngae, aqdui-euq nuima-anr deuqlar duidui mir-a. Dzaeryaq-euq nyiq kov smr kov-anr ngaqma shir ngae, ngar Jarlif tiqdeuv nav-anr nae ghaq za-euq ma. Yawjeq majeq, sanqbof artaf heu hmq-anr nae ma. Garkawv heu nya taf pov ja sawr khawf za mae. Maernmr aqyawf uqshoe lof-aer taef-aer ngaeq gar nae, heupov nar, aqcawq-anr noeqkeuv-awr lmrbof ni ngaeq-eu mae. Teumirnae, aqcawq-euq nuima-anr zawler-eu mae. Aqdui nuima lafkhoer nae ngaeq nar, narhaq luf-eu deuq jir aqdui aqyawfmaf-anr khanqlanr nga laer noeq-eu mae. Aerkhawf, ardzaeq-aer maqjanr geufni, ardzaeq-aer maqghawr yeuni yayanr-eu mae. Aqdui Jarlif ardeuv-anr gui ngae, teudeuv naeq-aer tsaqler ni taef-aer ghawr tsaq maqngeur nar, aqyawfmaf-euq nuima aqdui jawrgar taef-aer jav nya-eu mae. Teumirnae, nawr narhaq luf-eu deuq-anr noeqkeuv-awr dawqmuiq tser-eu uqtaf, aqyawfmaf-anr nuima anr-awr ngaeqghae-eu laer bisiq nar, narhaq luf-eu deuq-anr siqkeur ni ghae ler-awr, nuima sarler-eu uqtaf, ghaq jir zaler-eu mae.